Bonsoir, bonsoir, j'espère que vous allez bien. Partagez la vidéo, s'il vous plaît. On va faire parler un peu de ce qui se passe. Et j'espère que le message commence à passer. J'espère que c'est important actuellement et de faire véhiculer le message d'union. Ousmane Gawal, si tu veux, tu diras que tu as été au mariage de ton grand-père. Toi-même, tu as scellé le mariage entre ton grand-père et ta grand-mère. On s'en fout. C'est dire que tu as été là, été militant de l'UFDG avant la création de l'UFDG. Ça, c'est ton problème. Nous aussi, on a connu l'UNR, on a connu le PRP, on a connu l'UPR, avant que ça ne soit l'UFDG. Donc, tu n'as rien à nous apprendre en matière de politique ou en matière d'histoire, l'historique des partis politiques. Tout ce que je sais, et je vais te le répéter ici, le Fouta, c'est une question de patriotisme. L'UFDG, c'est une question de patriotisme, c'est une question nationale, c'est une question d'intérêt général, c'est une question d'intérêt national. C'est pas la pagaille et le désordre, l'anarchie que vous avez instauré dans le gouvernement guinéen actuel que vous allez instaurer ou instaurer dans l'UFDG. L'UFDG est une institution indépendante et démocratique. Ce n'est pas un parti à la merci des prédateurs, à la merci des pédophiles comme toi. Des gens qui sont ni science, ni conscience, ni bon sens. Donc, ce que tu as dit là, tu peux dire plus que ça parce qu'aujourd'hui, les médias sont à votre merci. Les médias qui sont existants en Guinée aujourd'hui, ce sont des médias qui n'ont pas le pouvoir de s'exprimer, de donner l'opportunité à l'opposition et aux autres partis opposés à l'anarchie, à la barbarie, à la médiocrité du CNRD, de s'exprimer, de donner leur version des choses. Donc, ce que tu dis là, ça n'engage que toi. Tout ce que je te dis, faire croire que tu connais l'UFDG mieux que nous, non, ça c'est archi faux. Nous aussi, on a connu l'UFDG. On a connu comment l'UFDG est créé, on connaît l'historique. Donc, ça n'engage que toi. Et ce qui revient, je vais parler du Libéria. Merci à ceux qui sont au Libéria. Merci aux ressortissants guinéens qui résistent. Merci aux militants de l'UFDG qui résistent partout ailleurs, partout dans le monde. D'après ce que j'ai entendu, d'après toi, le CERAG, cette milice que tu as créée, une milice qui est à ta merci, le CERAG n'est pas un parti politique. Le CERAG, c'est un groupuscule de personnes qui est destiné à semer le trouble partout dans le monde. Partout où il y a une existence de l'UFDG, le CERAG est là pour destituer, déstabiliser les institutions du parti, l'UFDG. Donc, toi-même, tu dis que le CERAG n'est pas une institution politique. Et pourquoi ? Qu'est-ce que le CERAG fait dans les affaires politiques de l'UFDG ? Et je vais venir encore sur l'autre question que je vais préciser ici. Il y a des manquements partout. Il y a des manquements au niveau des institutions de la République. La justice, elle n'est pas indépendante. Rien ne passe d'abord dans l'ordre en République de Guinée d'abord. Selon la loi ou bien selon les textes de la République. C'est Mamadi Doumbouya, selon ses pulsions. Selon ses pulsions qui dirige le pays comme il veut. Et Même si vraiment l'UFDG doit avoir un congrès, ça doit venir du parti en question, ça doit venir des militants, ça doit venir des cadres, des fédéraux. Tu vois, ça doit venir de toi, tu n'es pas un militant ni membre du parti de l'UFDG. Tu n'es pas militant ni membre du parti de l'UFDG. Donc, à ce que je sache, ce n'est pas au CNRD de donner ou bien de donner des instructions ou bien de donner de l'ordre à l'UFDG de faire un congrès. Ce n'est pas au CNRD de donner des ordres pour un congrès à l'UFDG ou bien pour un changement de tête. Voilà. Donc, tout ce que je sais, vous avez parlé d'une transition de 2 ans. Ça n'a pas marché. Une transition de 3 ans, ça n'a pas marché. Maintenant, nous partons vers la cinquième année. Et il n'y a toujours pas de transition. Il n'y a toujours pas d'élection plutôt. Il n'y a toujours pas d'élection. Qu'est-ce que vous voulez ? Qu'est-ce que vous voulez ? Donc, ceux qui sont là, ceux qui veulent aller joindre Ousmane Gawal dans sa démarche bancale pour la destitution ou la déstabilisation de l'UFDG, tant mieux pour vous. Vous restez en Occident, vous refusez de travailler, vous vivez sur le dos des aides de l'État en Occident ici, vous refusez de faire du sérieux. Ça, tant mieux. Sinon, quelqu'un qui est digne, vraiment digne, comment est-ce que quelqu'un peut te donner 50 euros ou bien 50 dollars aux États-Unis, en Europe, pour que toi, tu sors pour aller le soutenir ? Qu'est-ce que 50 euros ou 50 dollars peut acheter ? On connaît tous, nous vivons en Occident ici. 50 euros, ça ne fait même pas, je ne sais pas qu'est-ce que tu peux acheter de ça et que ça soit quelque chose de normal. 50 euros ou bien 50 dollars. Donc, voilà ce qui se passe. Ceux qui sont là aujourd'hui, vous, vous militez pour la déstabilisation de l'UFDG, ça ne va pas marcher. Même si on ne se dit pas militant aujourd'hui, nous ne sommes pas militants de l'UFDG. On ne va pas, parce que l'UFDG, c'est un patrimoine. C'est un patrimoine national. C'est un patrimoine du Fouta. C'est un patrimoine du Fouta. Donc, faire croire qu'on va la fermer ou bien on va se taire, on va vous laisser déstabiliser ce parti, ça ne marchera pas. UFDG na galle baaba goɗɗo de. Tu as entendu ce que tu as dit. Tu luttes pour être à la tête de l'UFDG. Tu as dit qu'il faut être fort comme toi ou bien plus que toi pour reprendre la tête de l'UFDG. Toi-même déjà, tu montres ton intention de ne pas être démocratique une fois à la tête de l'UFDG. Quelque chose qui n'arrivera jamais. Même si Mamadi Doumbouya, comme c'est un loubard qui a les armes à ses côtés aujourd'hui, qui veut utiliser la force. Mais comme nous tendons vers une guerre civile, il y aura la guerre. Vous, vous pensez que vous êtes plus brutal ou bien vous êtes plus fou que les autres. La guerre que vous cherchez en Guinée, là, vous aurez ça. Wallahi billahi tallahi. Depuis 58, vous cherchez la guerre. Mais vous aurez cette guerre. Vous aurez cette guerre en Côte d'Ivoire, au Libéria, en Sierra Leone. C'est comme ça qu'on a commencé les guerres. Non, non, non. Mi alaa puusude. Yehe fijanon hoore mon. No push it. Non, non, non. Yehe fijanon hoore mon. Hannde mi puusataa on. Ko onon waɗanta hoore mon piiji ɗi. Arga e. Yehe ndaara paɗe makko ɗe, si kaaƴe koye naataali ka paɗe makko ɗe. Ar ɗo, ar ɗo mi ndaara paɗe maa ɗe. Ar mi ndaara paɗe maa ɗe si goɗɗum waɗaali to. Donc, on va encore partir sur les kits de recensement. Vous avez vu, j'ai posté sur ma page comment ils ont partagé les kits. Les zones les moins peuplées, les zones les moins peuplées de la République de Guinée ont plus de kits que les zones les plus peuplées en République de Guinée. Quel genre de recensement on veut faire ? C'est une question, parce que elle est... Let me check your shoes, okay? I'm gonna stay with you. Ay, ko goonga le. Paɗe, kaaƴe ɗe naati ka paɗe makko. Hey, Yami, pretend to be the grass monster. Ittu ngal ɗo kadi mi ndaara. Ok. Okay, Yami, you be the grass monster. Donc, les zones les moins peuplées en Haute-Guinée qui reçoivent plus de 1500, 1500, 1500 kits, pendant que la région de Kindia est plus peuplée que Kankan. Mais Kankan à elle seule, à lui seul, la région de Kankan à elle seule, elle a plus de 1500 kits. Et c'est ces gens-là aujourd'hui, dès que tu parles, oh, vous êtes à partir, vous êtes montés comme ça. C'est pour ça même, c'est des choses que moi, ça ne m'affecte pas parce que je sais comment est-ce que quelqu'un qui vide la banque centrale de son pays pour donner à un Mauritanien, pour aller placer dans des comptes à l'étranger, peut te dire que toi, tu n'aimes pas le pays là. L'autre est là, Karamo Kaba est là, 20 tonnes d'or. Il a pris ça, il l'a mis dans des comptes à l'étranger. Entre là-bas, des combines entre Amara Kamara, Mamadi Doumbouya, Djeba Diakité, c'est eux qui ont pris l'or de la banque centrale. Eh, mais gere waɗay, gere waɗay la Guinée si ɓutta. Gere waɗay, pirete. Pirete. Si vous pensez que vous, vous allez prendre ce pays-là, faire des bêtises comme ça, là, faire croire que vous êtes les plus dignes en Guinée. Armez-vous, armez toute la Haute-Guinée. Armez-vous. La guerre que vous cherchez là, vous aurez la guerre. Wallahi, summa wallahi, vous aurez la guerre en Guinée. Chacun va s'allier avec une autre puissance étrangère. On va aller s'allier, on va signer des accords avec la Chine. Ils vont nous armer. Vous êtes avec la France, non? La Chine va nous armer aussi. Maintenant, kadi, mais il y a pire. Un pire. Vous voulez la guerre, vous aurez la guerre en Guinée. Wallahi, summa wallahi, vous aurez la guerre en Guinée. Vous aurez la guerre en Guinée. C'est ce que vous cherchez. Vous aurez la guerre. Wallahi. Tout ce que vous voyez là, cette pagaille que vous voyez là. Ko ɗum waɗi si, c'est pourquoi je dis à nos parents Peuls, ils cherchent, ils ont cherché depuis fort longtemps à nous associer à ces histoires d'Arabes, à ces histoires d'islam ou autre chose là, pour que on nous colle ces histoires de terrorisme. C'est pourquoi je dis aux gens là, vous les madrasa, les wahhabites là, arrêtez. Parce que c'est là où on veut nous envoyer, c'est sur ce terrain qu'on veut envoyer les Peuls. Mais on a refusé, et on va continuer à refuser. On va continuer à refuser. Mais si vous pensez que vous allez vous éterniser au pouvoir, vous êtes les plus bénis, comme vous allez maninkaniser la Guinée, eh, c'est archi faux. La Guinée n'a existé qu'en 1958. Sinon, chaque région était indépendante. Toutes les régions. La Basse-Guinée, elle était indépendante. La Moyenne-Guinée était indépendante. La Haute-Guinée était indépendante. La Guinée forestière était indépendante. Donc, vous n'allez pas vous maninkaniser toute la Guinée et prendre les fonds publics, faire ce que vous voulez. C'est comme ça qu'en 58, Sékou Touré et ses parents, ils ont tout pris. En 84, quand l'État a repris, quand ils ont repris les biens de l'État, on dit que non, ils ont pris les biens des Malinké. Quels biens des Malinké? Comme Mamadi Doumbouya actuellement là, quand on reprend les étages, les buildings qu'il est en train de construire là, quelqu'un va sortir après pour dire que c'est les biens des Malinké. Quels biens des Malinké? Mamadi est venu avec quel argent au pouvoir? Quels biens des Malinké? Amara là est en train de construire, acheter un terrain à 3 millions, 5 millions d'euros, 3,5 millions d'euros. Où Amara a levé l'argent là? Un simple vagabond qui vivait dans chambre et salon. Quel bien de Malinké? Quel bien de Malinké? Les maisons qu'ils sont en train de donner aux gens là, les véhicules qu'ils sont en train de donner aux gens là, quand on récupère ça, demain c'est eux qui vont sortir encore parce que c'est des éternels menteurs, ils vont dire, ah, c'est bien de Malinké. Quel bien de Malinké? Quel bien de Malinké? Les maisons qu'il est en train d'offrir là, c'est pas l'argent public. Ce n'est pas l'argent public qu'on est en train de donner. Il a quelle autorité pour prendre l'argent public pour donner à une personne particulière? He, gere daɗataa la Guinée. Si la Guinée ɓuttay, gere daɗataa. Il y aura la guerre. Il faut qu'il y ait une guerre civile. Tout le monde, chacun va s'armer. On va s'entretuer jusqu'à ce que vous allez comprendre que la Guinée est une propriété commune. C'est pas une propriété privée du Mandeng ou bien des Malinké. Vous êtes égoïste. Vous êtes égoïste au point. Mamadi vient, il envoie des étrangers, des Colombiens, des narcotrafiquants. On les donne les passeports guinéens. Un Guinéen quitte de nulle part à Koundara ou bien autre, il part là-bas à Koléa pour faire son passeport. Les bâtards disent qu'il n'est pas guinéen. Pendant qu'un Colombien, un Mexicain vient, on lui donne le passeport guinéen. Ils sont dans les prisons à l'étranger ici, des narcotrafiquants qui ont les documents guinéens. C'est révoltant. Les gens ne comprennent pas dans quoi nous sommes. Aujourd'hui, il y a beaucoup de personnes, parce que c'est des égoïstes. Moi, je connais beaucoup de personnes qui détiennent des informations. Mais tant que ça tourne à leur faveur, ils ne disent rien. C'est quand ils sont coincés ou bien leurs membres, leurs familles sont coincés, qu'ils commencent à parler. Faire crier, oh, CNRD c'est monté, c'est descendu. Alors qu'ils ont les informations actuellement. Ils ont les informations. Des étrangers, des Sud-Américains qui ont des nationalités, qui ont la nationalité guinéenne. Qui est-ce qui les a donné la nationalité guinéenne? C'est Mamadi Doumbouya, parce que c'est lui qui est le baron maintenant de l'Afrique de l'Ouest. C'est lui le patron des narcotrafiquants de l'Afrique de l'Ouest. Ils ont tous des passeports guinéens. Un Guinéen quitte là-bas, ou bien un petit vient de Bambeto, ou bien de Koza, un jeune qui est né, grandi là-bas. Comme il n'est pas malinké, on vient, on lui dit qu'on ne va pas lui donner le passeport. Ou bien il n'aura pas, on lui ségrègue. Hiɗon sikkude kere, kere, kere. Ɗum mi wonno wolande la'i fuuɓe goo ɗo quoi. Hanni o waɗay haara o jonnitaali, mi inni si ɓe jonniti Sellu laamu ngo haray ko mi fattuujo e koy. Ɓayle miɗo anndi na mi fattuujo. On gorko alaa Fuuta wawɗo townde junngo, mi towna junngo o liɓa ngo. On gorko alaa. On gorko alaa. Kono ɓay ɗon sali udutude gite. Hiɗon sikkude ko honnu? Hiɗon sikkude ko honnu? Hiɗon sikkude kere, kere. Hiɗon sikkude ɗi bêtise ɗi ɓe woni arde ɓe waɗa UFDG ɗo, pagaille ɗi ɓe woni waɗde ɗo. Ɗa sikkude ɗi marché ka maɓɓe. Ɗi marché ka maɓɓe. Ɓe yaha ɓe monta vidéo. Vidéo. Ɓe inna wo ko Sellu, wo ko problème, wo ko sextape, wo ko Sellu. Mi yi'a Fulɓe Fuuta wo ɓe yehi lekkol. Wo no janngi yimɓe ɓe Alla itti fiira e mum. Ɓe daro ɓe sutira ɓe inna ko goonga. Ɓaawo on ɗaɓɓanaaka. O yi'ay ko woni angal ɗaɓɓaneede si Alla jaɓi. Mais si vous pensez que ce programme-là va marcher en Guinée, vous vous trompez. Wallahi billahi, vous vous trompez. Ce que je dis là, je dis, c'est sur live. Wallahi, vous vous trompez. Hey, allez s'allier avec les États. Regardez, hein, au Burkina, c'est la même chose. Ils parlent s'allier. Ndaa Rwanda, ɓa ɓiɓɓe worɓe Fulɓe ɓe yalti Burkina, ɓe suwiniri ɓe ɓe fof. Kamɓe na wargol de paykoy bobowi, ma rewɓe. S'il y a des hommes maintenant au Burkina, qu'ils partent rencontrer maintenant les Peuls là-bas, au nord. Yo ɓe yaw ɓe yaw dartoɓe. He ko sekko ɓe mari. Ko ko wonɗa ayde fof Lagine ɗo. Ay Damaro e ko wonno wolude ma Kasori e. Ils sont où aujourd'hui? Qui parle? Si tu vois en Guinée là, la violence là, elle perdure en Guinée là. C'est parce que c'est l'État. C'est l'État qui fait la violence contre les populations désarmées. Mais comme c'est les armes, on va prendre les armes. Vous, vous pensez que vous êtes les seuls violents? La violence là, il n'y a même pas une école pour ça. Il n'y a pas une école pour ça. Ko ɗum woni waawi yeetaade onon sukaaɓe Fulɓe wonɓe yaade associé e maɓɓe innaara e lanca ko amen. Kala yaltinɗo hoore o soofidete. A anndi non ko enen woni waɗde naafigiyaagal. Ko enen woni waɗde naafigiyaagal. Kala yahuɗo wattodiiɗo e maɓɓe argol lanca ka men. Kala wattodiiɗo e maɓɓe, hay si o wallinii fure wata goɗɗo cipputo. Parce que tant que en waɗaali rigueur ka men, ne fait pas de la rigueur chez nous. En waɗaali rigueur ka men, en marsinta. En marsinta. Kala wonɗo dekkude, ni, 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 hara no jooɗii ɗo no faami, non, menen mi wolta politique. O aray ko woloton politique. Wonaa ni, ni, ɗo sikkude onon on tawaaka. Aray ko woloton politique, si Alla jaɓi. O yi'ay men meɗen waɗa ka internet ɗo, mi nanay woɓɓe ɗo, ɗo ɓuri ɓe sikkude ɓuri men lasiliyaagal. Mayin Fuuta, mo kala yaltina maama soro mum. Ma mayin landoɗe mo kala yaltina baamu Gine. Menen, mi tawna e junngo, on ɓurɗo men ndimo alaa to. Ko ɓaa mone musata on ko ɓii jaasuɓe. Mone musata on. Ko ɗum waɗi so ngalaa wolude. Mone musata on. Sinaa ɗum yawre nde wona ɗe waɗeede ne Gine ɗo. Si golloowo no Gine ko pullo. Si golloowo yiɗuɗo Lagine, ɓurɗo pullo on alaa. Yiɗuɗo Lagine, ɓurɗo pullo on alaa. Il y a pas quelqu'un qui aime la Guinée plus que les Peuls. Mais e hoore ɗum ɗo fof, ko enen ɓe darotoo ɓe yawo, ɓe inna enen en yiɗaa Lagine. Kamɓe ɓe yehi ɓe wattodi e Porto, hiɓe wattodi e Mauritanie, ɓe wattodi e ɗiya leƴƴi fof, e ɗiya pays. Ɓe ara ɓe yaltina jawle leydi ndi. Yimɓe kellana ɓe hoore ɗum kadi. Hi? Daroɗaa ɓe ƴetta passeport diplomatique, jonna droguejo, colombienjo. Ɓiɗɗo pullo iwra ɗo Fuuta ɗon ara ɓe na ɓe jortaama kaydi. Onon ɗum ɗo fof Muusa. Ɓana non ɓaa ko on ɓii taafu en, ɓii jaasuɓe en Fuuta ɗo. Hiɗon sikkude kere men annda. A ko fii hannde o fuɗɗike wattugol base woy ɗo. Base woy, kompule woy laaɓu koy ɗo hecci hankinɗo. On se connaît o Fuuta. On se connaît. Ɓe maama sorooɓe mum suusayno yaltude darto fii dimu Fuuta ɗo. Ko hannde goy suusuɗo wolde. Hay hannde kadi a yi'i o suusata. Soobe fuɗay tu gooto e mo on fof yalto suuɗo ɗo. Si wonaa ɗum, ko honno Usmaan ndu fattuuru waawata yaade mooɓondirde? O yaha o wontida e ɓe, ɓe ara ɓe lanca ka men, joɗɗo nun nanon mo ɗum. Hi? Usmaan no waawi arde lanca ka men. Hay si naa politique taw, hara naa politique, a tawaaka UFDG few. Kono a duwaaka soutenude, yo goɗɗo iw ka yaasi, o ara o lanca ka nder suudu ma. Hay si tawi hara e musiɓɓe ma ɗo, neene gooto ma, ben gooto ma, ɓen ɓe welataama. Hii, hara ɓe welataama. A duwaaka soutenude. Mais enen, hiɗen wakkili darode, goɗɗo yaha darodo e janano ka yaasi. O ara o lanca ka men. Nun nanen mo. Ko ɗum waɗi si miɗo weltani yimɓe ɓe Liberia ɗo. Ko ɓe waɗi ko. New York ɗo kadi miɗo weltanii ɓe. Ko kala mo tawata, min yimɓe no woodi ɗo ko mi woni ɗo. Sulumeeji no woodi ɗo, billahi ka association amen. Hiɓe wontide e CNRD. Mais ɓe anndi. Mi falaka fii maɓɓe, hay ka mi falaka ɓe. Mi holitataa ɓe haaju an kadi. Hay si ɓe maayi ma ɓe mayraama ɗo mi yahata. Wallahi billahi tallahi. Menen Mama Soro amen yahaali jihaadi, waɗaali gere. Fii yo Fuuta hettu nimu mum, fii yo pattuuru bila korojo mo lootanaaka longal yo aro daro wotta e hoore Fuuta. Ɓay mone muusataa on. Kere on nganndu ɗum ɓurɗen mi. Ko ɗum min, je vous défie, vous qui parlez là. Kere goɗɗo e mon no ɓuri mi diplôme. Goɗɗo e mon no ɓuri mi diplôme. May, mi yaltina diplôme janni. Ma yaltinen golle, mo kala e men yaltina Occident ko woni gollude ɗon, ndaaro si ɗon ɓuri mi golle. Fonction moolanaɗo. Ɓaa ko ganda. Kono mone muusataa on. On mone muusataa on. Mone muusataa on. Bila koro way hannde woni naatude ka communauté ji men yawo en. Wolani on haa mi ronki. Min ni ɗum na problème Sellu ni. Eɗo sikkude menen meɗen anndi Sellu. Mi anndaa Sellu. Si wonaa ko fof anndi mo ko. Ko ɗum ɗon mi anndi. Mais mi tefa kadi anndugol fii Sellu. Parce que miɗo anndi ko o darani kon, ko fii an o darani, fii zurriya an o darani. Fii zurriya mon, onon ɓe taafu, ɓii taafu taariiɗi loonde. Onon, ɓii taafu en, ko fii mon o darani, fii zurriya mon o darani. Si wonaa ɗum, si ittinte Gine ɗo ko enen. Si kasete ko enen e hoore fenaande kadi. Hi? Serif Ba ɗo. Ko on waɗi ɗo. Ko Lansana Conté naɓi mbuuɗi ɗi yewali ndi addi ɗi Amérique ga. Karamo Kaba, Mamadi Doumbouya ɓa ko musiɗɗo makko. Ko ton 20, 20 tonnes d'or o luubi ɗon. O yaltini ɗi, o naɓi ɗi Dubai. Haa jooni, Alpha Condé wona 750 millions de dollars luubi ɗo yaltini. O nande goɗɗo no wola fiɗi lagini. Air Guinée ko ko wonno ɗo yiide ɗo. Ko avion je tati. Avion je tati. Avion je tati. Ɗiɗiije ɗen, ɓe yeeyi ɗe to ɓa ko kamɓe manin kaw, ɓe yeeyi ɓe ñaami ɓe senni mbuɗɗin hakkunde maɓɓe ɓe ñaami. Gootal luttungal ngal, ko Lansana Conté yeeyi ngal. Ɓa avion wal ngal yeeyama, mbuuɗi ɗin hiɓe anndi ko ɓe waɗi. Mais ko ɗum ɗon ɓe ñasi. Mi yiya yimɓe taafu ɓii taafu taariiɗi loonde, ɗo daro nenna woyo Sellu yawtuɗo. Sellu waɗirni no naatirni no yaltirni. Hi? Onon on alaa ndimu, onon on alaa ndimu, on tawa ko wiyetee ndimu ko. Onon mone muusataa on. Goɗɗo wiyaake yaw darto ni ni, parce que préparaaka, piirete non. Piirete. Piirete. Si on sikki ɓe maninkaaɓe, goɗɗo jooɗodoto e ɓe ɓuttina, hara o naada jahannama e maɓɓe, hara o sikki fenaande. Wallahi billahi tallahi. Ko mi woni wolde ɗo ɗon, ko live mi woni wolande. Goɗɗo e ɓe, o faamondiri wo tuma o kuɗa jahannama e maɓɓe. Bimbi nden ñande o faamondire. Bimbi nden ñande o faamondire. Tous les vols, 99% des détournements et vols de la République, c'est eux qui sont responsables. Qui est-ce qui est parti en prison pour ça? Karamo Kaba vide la banque centrale avant même qu'on ne déclare les deux conteneurs de faux billets qu'il a fait là. Ɗi avant ɗo yo ɓe wowlu fii ɗin deux conteneurs ji 20 000 ɓe moƴƴi ɗo. Ado ɗum hari mo moƴƴinde faux billet yonaada e leydi. Gooto bronchal. Gooto wowlaali. Min mi yaltino ɗo mi wowli min ni Karamo Kaba ɗo moƴƴinde mbuuɗi naada e leydi. Ko on tuma ɓa men insisti, men insisti. Ɗo ni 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 ɓe moƴƴini faux compte ji ɓe ari. Hiɓe suivude ɗo. Ɓe fop maɓɓe ɓe mari faux compte. Ousmane en fop. Ɓe fof maɓɓe mari faux compte. Hiɓe suivude. Himo moƴƴinde faux billet o naada e leydi ndi. A nani goɗɗo no wola ɗum? Ko ɓe yehi, ko musiɓɓe maɓɓe ɓe kaka, ki kala o huɗa koy koy, ɓe ari ɓe ɓoɓondira ko wota Mamadi nan mo kaso de, parce que ko maninkaajo. Parce que ko maninkaajo o tona mo kaso. Jooni ko ɓe moɓondir, ara lancon ka mon. Mi yiya kadi fofaafu yimɓe, ɓii taafu en, taafu ɓii taafu en. Ɓe joyi, oh, anndi, Sellu, oh, imo duwa arde. O ara honto? O ara honto? Hiɗon sikkude ko Gine tu jugga ɗon. So on faala he, udite gite. Ngañane ndi Allah awi e mon nden. On hettay. On na en. Billahi wallahi tallahi. Mi woni o wolande lay. Koko woni ɗo sous-région o fop. Ndaare kala ko pullo woni. Himo jugga. Hannde Mauritanie ɗo ɓe daro ɓe na. Ɓaale na fulɓe ɓe tu woni ɓaleeɓe ka. Kono ɓe inni ɓe a fof, ko fulɓe ɓen ɓe visi, ɓe inni o fulɓe ɓen na Mauritanie en ɓe. Yehe, ndaaro. Yehe ko mi woni o wolande ɗo ko fof, yehe vérifié. Yehe vérifié. Goɗɗo he, goɗɗo heɓay ndimu, ko wiyetee ko ndimu heɓay. Mone muusete. Mo mone muusata ɗon ittaali mone. Sinaa ɗum hannde nun, si tawii no ko on rimɓe, ɓii rimɓe nun. Ɗum so mi yii goɗɗo no tappa ɓernde mum ɗo, kere ɗo sikkude ɓe nganndaa Fuuta ɗo ko fonctionnaire ko naɓa ko weccanɗe buy no wotta ɗo, kere ɗo sikkude ɓe anndaa ko ɓe woni baamu. Fewndo Seeku Tuure, ɗo sikkude kere ɓe nganndaa. Min mi taw laamu goy, miɗo anndi no Fuuta jooɗori goy. Buy e mon Fuuta ɗo, wonɓe yettaaɓe Ba ma Bari ma Jallo ɗo, kere ɗo sikkude ɓe nganndaa ko ɓe woni baamu. Hi? Ɗo sikkude ɓe nganndaa. Hiɗo sikkude ɓe nganndaa. Si wiƴƴondiraama Fuuta ɗo, miɗo anndi buy fankay. Kala mo yi'uɗaa no darii no sorta koyɗe Fuuta ɗo. Kala sortuɗo koyɗe Fuuta, yaa ɗaɓɓita iwdi makko ndi. Si wonaa kanko, haray ko maama soro makko, haray ko ardaaɗo ka nder galle ɗo. Haray ko ardaaɗo. So on sikkii non, haray nandi ɓen yeeteteeɓe ɗum. Ko ɓe wonaa Fulɓe ɓe, maa ɓe anndaa no Fuuta woniri non. Hi? A yii hannde hiɗen letto, Sarlon ɗo, hiɗen letto, Liberia, hiɗen letto. Kala ko yaarɗen, hiɗen doga tun, hiɗen doga. Enen en yaal ɗum. Ko ɗum mi wonnoo wolande yimɓe ɓen ɗo. Ɓe sikke nande hara ko ɗum. On yehi on soodoyi ɗi terrain ji Sénégal ɗo, on perday ɗi. Winde wallino ko mi wonnoo wolande ko. Depuis 2017 miɗo wolande o. Acce yaa Sonko hendo pouvoir mo faalaa o. Hiɗa yii ñande o réforme ji ɗi o woni waɗde ɗi. Tout ça, ça ne vise que vous. Ko onon Fulɓe ɓen. O pagay wonanooɗo waɗeede Sénégal ɗo fof, Mamadi en fof no tawa. Sunnugol université o ɗuma. C'est eux qui ont envoyé les gens, ils ont infiltré pour faire la pagaille. On vous fait croire, oh, vous êtes des étrangers. Nous, non, non, mais qui est étranger en Guinée? Qui est étranger? Fulɓe ɓe woni peuple autochtone. Ko enen woni leñol, leñol adiingol ngol. Ko enen woni leñol adiingol. Ko Allah tagi ngol, ko enen adi. Donc, l'Afrique nous appartient. L'Afrique nous appartient. Goɗɗo nun nano goɗɗo, ah, Fulɓe ɓe, ko Arabeeɓe, ko nii to. Pullo no adii anndude Arabuujo diina Islam. Mi addana on kadi preuve. Min yeeto ɗon Allaaɓe mo madarasa ɓen ɗon Wahabiya woy fuu faa fuu woy ko wottude ka taraw ɗo fof. Yehe lanndo ɗo ɓe. Ƴande ɓe Annabi Ibrahima ko hombo? Si ko julɗo e si naa julɗo. Annabi Muusa ko hombo? Annabi Yusuf ko hombo? Hi? Annabi Sulaymana ko honnu? Annabi Isa ko honnu? Kamɓe tigi ɓe reconnaître ɓen ɗon ko julɓe. Jooni non jokkunooɓe ɓen ɗon ɓen hara ko honno wiyetee? Feno pullo andi diina Islam. Arabuujo hari ko sanamu reway ɗum. Sanamu acca reweede ɗe balɗe ɗo, ko Nelaaɗo feeñi ɗo. Ko Nelaaɗo feeñi ɗo, ko sanamu acca reweede. Donc, kala ko wonno jaasi ɗum hoore mum, onon ko on arɓe. Arɗo ngonto. Donc, onon wonɓe soutenir Ousmane Gawal, he. Solution on ko très simple. Kala jokkuɗo Seraga, hay si ko neene gooto ma, so waalike fure wata cipputo. Parce que no duwa wonde radical. Kala jokkuɗo Ousmane Gawal, si hiɗa anndi mo, hay si ko ka internet ɗo, bloque mo. Si o waɗi haaju wata cipputo. Hiɗon sikkude ko fii Sellu wonde waɗande ɗum. Hiɗon sikkude ko fii UFDG wonde waɗande ɗum. Ko onon arana, wonaa Sellu, wonaa UFDG arana. Ko onon arana, onon e zuriya mon on. Hiɗon sikkude ko, c'est la politique. Na politique, c'est archi faux. Boutique ko politique. Ko boutique ji jelu sunnaɗo. Ko question mi woni posude, ko boutique ji jelu sunna la Guinée ɗo. Ko magasin ji jelu sunnaɗo. Ɗum ko politique non. Hi? Nda ñanden ɗo ko 20 milliards o, ko 20 milliards on détournaɗo. Ɓe dari ɓe inni, ah, wo ko musiɗɗo men goɗo Mamoun natirni. Ko hombo ƴetti mbuuɗi ɗi waɗi e otowal, 20 milliards ji ɗi waɗi e otowal? Ko hombo yeeti goɗɗo, on bandijo ɗon, ko hombo yeeti mo mbuuɗi ɗi waɗama sina kamɓe maninkaaɓe wonɓe ɓe ka Banque Centrale? Ko homɓe jogii Banque Centrale o sina maninkaaɓe? Ko honno goɗɗo andiri ngal otowal ɗon no wondi e mbuuɗi? Sina yeetaɗo. Ko honno goɗɗo andirta ɗo ni ni si miɗo jogii mbuuɗi ka mi dari ɗo? Sina mo mi yeeti. Hi? Kono ɓa jama on hakkil ala. On jooɗike. Si en jooɗike Fuuta, mi ittata hoore am. Si en jooɗike. Si en jooɗike Fuuta, haa ɓe jiiɓi Sellu, ɓe jiiɓi UFDG, o ɓuray 58. Ko ɗum mi wi'ay ɗo, ki kala on ɗo, mi annda ko Petit Bari mo woola histoire ɗo, des conneries comme ça. He, ɓe fop maɓɓe, ko ngal janfondiral ngal jokkuɗo ɗe 58, ko ngal ɗon kadi arata ɗo. Ba Wuri wonaa fii ko musiɗɗo ma. Si o sorti koyɗe, si o lanci Fuuta, ay, haɓee mo. Haɓee mo. Enen en anndaa ko wiyetee ko intérêt général. Enen ko enen tun, enen ko enen tun, enen ko ka men tun jalbata ka yimɓe ɓe fof ko yo niɓu. Si Fuuta fof niɓiti, an kam a jalbi, a haaju ma alaa. A annday non. Si jalbere ni fow, ko ɗum ɗon nafata fow. Ni, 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 hiɓe naɓi Fuuta des milices. Il y a des milices au Fouta, partout au Fouta. Il y a des milices qui sont prêts à faire des bêtises pour faire croire que parce que ɓe yehi, les services secrets étrangers n'ont pas adhéré à leur vision. Ko ko wonɗo yiide ɗo, ɗo sikkude koye sama kala wona. Les services secrets étrangers, CIA on tigi no woni impliqué. Mais la CIA n'a pas accepté. N'a pas accepté lorsque Alpha Condé les a dit que les Peuls sont des terroristes. Parce que c'était l'idée qu'on les a mis dans la tête. Cette histoire de Mandé Diallo là, ko kamɓe moƴƴini ɗum. Ɓe yehi ɓe yeeti CIA on, CIA on inni, ah, jooni, ɓaa ko ɗum, menen mi yahay mi waɗa investigation. Ɓe yehi ɓe waɗi investigation. Ɓe ni ɓe ɓe men yiiɗo, ɓe ɓe wata wonde terroriste. Ɓe ɓe men yiiɗo, ɓe ɗo wata wonde terroriste. Hiɗo sikkude ɓe ina risque du terrorisme, risque du terrorisme. He, ko ko on ɗo ide o madarasa yagal, ɓe manta on ɗo, ɗo jannga ñancoɗo, he. Hiɓe andi ko honɗum ɓe jokki. Hiɓe andi ko ɓe, parce que le Mali et le Burkina, les gens là sont tombés dans le piège comme ça. Ɓe addi on ɗum waɗo, ɓe coobi ɓe, ɓe nanga ɓe ɗumanagol, ɓe ƴetti ɓe, ils les ont collés aux Arabes. Il y a eu combien d'empires et de royaumes que le Mali? Menen ko ɗo men iwi, ko ɗo woni asili amen. Jusqu'à présent, Kaayi ɗo, Kaayi Bamako, Mali ɗo. Parce que ko Kaayi woni saare mawnde nden taw, Mali ɗo. Bamako ko Porto ɓe ye créé ɗo, ɓe ƴetti Bambara ɓe, ɓe ƴetti ɓe, ɓe naadi ɓe ka administration e ka armée. Si wonaa ɗum, Mali ɗo, Kaayi, menen ko maamiraaɓe amen jogii ɗo. Haa jooni, jusqu'à présent, goɗɗo goo julnataa ɗo, sina yaltuɗo menen ka nder suudu amen. Ka juulirde mawnde. Haa jooni, goɗɗo ɗon daro, goɗɗo daroro ni ka tara o daro inna men, menen na men Africain ɓe. Maa ko men ni tuwoy ka. Min miɗo waawi jokkirde non jurol ngol haa Masina ɗo. Mi jokkira ngol non haa Soudan. Mi jokkira ngol non haa Égypte. Parce qu'on m'a dit, il y a des preuves. Ko ɗum nde ñande mi wanno ɗo vidéo, mi yaltinani on, mi wolani on o question Israël nde, ko ko yiyoton o triangle superposé ko yiyoton ka drapeau Israël. Min, ça c'est quelque chose qui est volé. Hiɓe andi. Ɓeyna ko archéologie ɓe weccu. Ɓe ara woni ɓe wujja. Hiɓe andi les peuples, les anciens peuples. Ko enen tun woni accitaali jokka men ɗan. Depuis ka awwal. Ko enen woni accitaali jokka men ɗan. Ko ɗum si mi yiɗo yimɓe ɓe darooɓe na Nelaaɗo ɓe ɗumanno. He, Nelaaɗo ko ɓaleejo. Il était noir. Annabi Isa ko ɓaleejo. Ko fii honɗum? Firawna. Duuɓi guluuji, guluuji, guluuji Firawna haa jooni batte makko no lutti. Nelaaɗo ko ɗee balɗe ɗo. Ɓe yehi ɓe effaci preuve ji ɗi fop. C'est des preuves qu'on a effacées. Toutes ces preuves. Ƴeewe Yemen, ɓaleeɓe ɓe Yemen, ko ɓe woni vrai arabe. Ko lutti ko fof ko ojji. Mi wolan non, hay Bun Salman en ɗo. Ça, c'est pas des arabes. Ƴeewe ndaaro, fouiller moƴƴa ka internet ko mi wono wolande ko. Na arabuɓe. Ko wonno naɓude mbuuɗi mon Saudi ɗo jonno yomɓe ɗo. Allaaɓe mon ɓe ngono madarasaaɓe. Tu vois, non? Donc, so on jooɗike ɗo, Usmaani. Usmaani fof no anndi ko huɗaaɗo. Hiɓe anndi ko huɗaaɗo, ko ɗum waɗi si ɓe jonniri mo on tâche ɗo, yo aro bonna ka min. Ɗo non, parce que jooni yimɓe ɓen no hersi wi'egol, wowlugol fii fattuɓe. Ko ma wole fii fattuɓe. Kala yaltuɗo e men yehi arugol jiwnga lanca ka men. Ɓandu ko fattujo. Ɓen fof ko fonctionnaire Sékou Touré ɗo. Maninka yawno heɓino inene maɓɓe. Ndaare ɓe moƴƴa. Ko Maninka ye heɓini ɓe ton. Suusataake wowleede. Suusataake. Hay gooto suusataa wowlude ina oo ɗo ko Maninkaajo arno heɓini neene makko ɗo. Personne n'ose le dire. Hiɗon sikkude ɗum alaa Fuuta. Awa so on anndaa min mi yeetike on ɗum hannde. Yehee Fuuta, tefe. Gereeji buy no Fuuta ɗo. Hiɗon sikkude kede ko añindirgol woni to. Ko parce que woɓɓe ko fattuɓe. Fattuɓe no wolte ko fattuɓe. Sifa Usmaani Gaawal en fof, sifa baaba makko en fof. Lande Usmaani ko honto ɓe woni ka maɓɓe tigi tigi. Haa mo Gaawal. Lande Usmaani. Ko live non ngoy mi waɗi ɗo. Si Usmaani tawi ko dimo, yo yalto démentisa ko honto woni. Sina mo koy. Yo landi ko honto Maama Soro makko en iwi. Ko mo ka amen. Yo landi ko honno naɓi ɓe Gaawal. Yo lando. Parce que imo faala, imo sikkude hara yimɓe ɓen anndaa mo. Ko honɗum dogini ɓe to? Ko honɗum dogini ɓe ka amen koye yehi naɓi ɓe Gaawal? Lande mo moƴƴa. Lande mo. Sellu Balde en ɗo fof ɓe inna ko mo Labe. Sellu na mo Labe. Sellu na mo Labe. Lande ko duuɓi jelu koyin, ko koyin woni almaade Labe ɗon ka juulirde ɗon. Yehee lando ɗon, ɓe anndaa Labe ɓe, lando ɗon moƴƴa. Inno ko duuɓi jelu koyin no almaade ɗon. Menen, Maama Soro amen, ko kamɓe wonno almaade Labe ɗon ka juulirde mawnde ɗon. Mi yi'a yimɓe ɗo fuufa fuu ɓe. Ɗo sikkude kere so wonaali directeur ma o wonaali goɗɗum ka nder ka gouvernement Lagine kere o wuurata. Hi? Enen en jooɗoto, maamiraaɓe men ɓe, ɓe yango ko ɓe yangi, hara ko enen jooɗoto e saa'i men, bila korowoy koy lootanaaka longal ko koy arata ɗo. Donc, min ko mi noddi, ko kala wonɗo jeune jo pullo, marɗo barki, tawɗo no ɗaɓɓana, neene mum no ɗaɓɓanu, baa mum no ɗaɓɓanu, wota tawtu Usmaani Gaawal lancon kamo. Marɓe barki ɓe, mi wii dey marɓe barki ɓe. Ɓe ɗaɓɓanaaka ɓe, min haaju an alaa e ɓen no. Essaye de faamude. Tous ceux qui sont bénis, qui savent que vraiment ils sont dignes, hiɓe hooli hin hin ko ɓe fulɓe haqqan, wota ɓe tawtidu to ɓe dartoto e goɗɗo. Ɓe ara ɓe lanca kamɓe. Ɗo UFDG ko woni ɗo yiɗe, ɗo sikkude quoi? Hi? Hiɗo sikkude ko honno? Hiɗo sikkude fow laamoto. Yimɓe ngañaneendi, yimɓe nawliigu. Accee ɗon Sellu ko diiwe ɗen jeenay hawti waɗi Sellu yeeso ɗon. Donc si Sellu yawaama hannde ko enen yawa. Sellu yawaama hannde ko enen yawa. Kala min ko marɓe barki ɓe mi woni wolande. Annduɗo wo no mari barki. Neene mum no ɗaɓɓani, no to'ani ɗum. Wota on dartodo e janano aro lanco kamo. Hiɗo waawi wonde on soutenant UFDG. Mais wota on dartoto e Ousmane aro lanco. Ndaare jokkuɓe Ousmane ɓe fow. Wona mawɗo kikkalaajo ɗo huɗaaɗo, mawɗo meela, wujjoowo FIFA e nayi. Ndaare yimɓe, wona payku saare, awdi bondi. Ndaare sifa ɓen ɗo yimɓe fow. Hi? Ndaare ɓe moƴƴa. Ko ɓen woni yaltude hannde sutena ɗo ɗuma. Enen ko ngañaneeri, enen ko goɗɗum, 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 goɗɗum tun. Hi? Onon o yiɗa. Siɗa yii en ɓuttitta, sa yii hannde Lagine, a yi'ay goɗɗo no darni ɗo, miɗo darni. Himo darni Soforiya, himo darni Koya, himo darni Matam, mo darni hara himo ɗo. Himo Amérique ɗo. Kikalaajo on hara dogiino ɗo haa o taƴi. Dogiino ɗo jooni ñaamata lanɗan, ñaamata ñamaku, ñaamata sukkar, waalotaako, naayo ɗaano buy, so ɗaanike o maayay, so yari ndiyan o maayay, so waɗiri, so ñaami bireedi o maayay. Ɗum fof sabu parce que Lagine ɓutta. Sinaa ɗum jawdi no mari ndin Lagine, ndin no tun yoniino ko o ñaama haa o maaya. Mais o watta yaade. Parce que ɓutta. Ko hombo waawi darde? Kere ko ko wona kuteede ɗo fof soodateede, no soodi kuriya, no soodi kindiya, no darni ɗo États-Unis, no siteɗa encore ko kamɓe jeyi ku États-Unis no ɗa ko ka, mais ara no waali Amérique ɗo. Ma no waali Europe ɗo mawɗo. Hino ɓiƴƴi ɗo mawɗo. Suusata. Jooni hay si jaangol waɗi joyi, jaangol waɗi ko pardon sigi 10 wata. Hara non climat on Lagine sa yehi ha wuura ya foofa e jam. Mais ɓaa ɓutta. Hi? Ɓutta. Personne ne part. Ko ɗum wona gereede fii mum Gine. Ko ɗum wona gereede fii mum. Udditee gite. Goɗɗo alaa gerude ɗo fii min hannde, min Daawda, yo mi yilto ɗo janngo, mi wona ministre ma yo mi wonu goɗɗum. Mais si ɓe wii en na en Guinéen, ɓe soofidete. Ko en Guinéen. Nous sommes des Guinéens à part entière. Nous sommes les autochtones de l'Afrique. Ko enen jeyi Afrique. Ndaare, alaa science mo portoɓe janngaali. Alaa ko ɓe waɗaali archéologie fii anndugol ko asili pullo. Ko honno anndirta asili fuɗɗoraaɗo aduna on? Toutes les ethnies et autres là, ça c'est quelque chose de nouveau, c'est des inventions. La majeure partie, c'est des inventions de l'Occident, c'est des ethnies ou bien des tribus qui sont nées après la colonisation. Ouvrez les livres, lisez. Avant la colonisation, avant la rencontre avec les Blancs là, est-ce que ces gens-là existaient? Ça n'existait pas. Ça n'existait pas. Mais jooni, jooni, ko ɓe yiyata tappa ɗo ɓerɗe maɓɓe, ɓe inna ko ɓe ni. Jooni ko ɓe ni, yo ɓe yaltini asili maɓɓe. Le Fouta a été peul depuis des millénaires. Des millénaires. Faamude ɗum. Donc, wono wonɓe yaade, mi yiyay ɗo pay ko yaha jannga haa gayna. Jannga haa gayna. Tawa ko ya yaw dartoɗa e goɗɗo go ara lancaka mum. Yaha dartoɗa e goɗɗo go ka taraw ara lancaka mum. Wono woyɗo janngi yiya fuu faa fuu fatturu ɗum wala Allah itti fiire mum waɗi vestu o daro o daro. He Fuuta ɗo. On janngay haa hoore mon ɗen tufo. On heɓata barki wa Fuuta ko heɓi ko. Yee, fuu faa fuu madarasa ko woni ɗo ko fof o iɓe ɗumannaade. Defte on ɗum ɓe windi. Enen maama Soro amen haa jooni defte ɗen no ɗo. Min ñande mi cippi ɗo Gine o mi yahay ka men mi hollay on defte ɗe maama Soro amen windi. Defte buy hiɓe saato. Kamɓe saatoto ɗo defte buy si windaama fof. Haa jooni boy, moi mes frères, haa jooni, wallahi, anndunooɓe matoto, matoto ɗa. Defte hari no yeeyee Gine. Min ko koto a winndayno ɗe. Billahi wallahi tallahi. Haa jooni koto an si winndi, ko ko on ɗo yiide machine ji ɗo winnda defte ɗo. Koto an. Kotiraaɓe am ɓe si ɓe winndi neene gooto. Si ɓe winndi Qur'an, a winndi machine o winndi a senndindirta. Defte minuma dolle dolle defte. Menen ko menen ko ka amen ɗe saateten. Si ko defi kadi, yo yaw Usmaan yo aru, mi wi'i, yo ɗaɓɓutu ko fii honno naɓi Maama Soro makko e Gaawal. Yimɓe tuunuɓe ko ɓe wonɗo yaade soro nge ley mum, ɓii dimo, ɓii dimo, yaa soro yaa e ɓiɗɗo yaltuɗo e tuundi, yaltuɗo e fenaande, yaltuɗo e zina. Hara ko o yaata soro e ley mum. A ɓii dimo. A ɓii dimo. Goɗɗo o heɓe e jina, yaa sora ka ley koyɗe on. Hiɗon sikkude ko honɗun haɗi Fuuta ɗo ɓe ina woɓɓe julnata? Hi? Onon mone muusata on. Han ko loppoti mon non mi yeeto on ɗun. Ko meɗen anndi tun UFDG. Wonaa problème Sellu tun maa problème UFDG. Mo inni lancay Fuuta. Ko woni hay si o waɗi haaju, hara ko peera, maa hannde hara Sellu Balde waɗi ɗo peera, maa waɗi Dennabo, ta goɗɗo aforto. Usubaari si waɗi haaju, wota goɗɗo aforto. Si o mayraama, wota goɗɗo aforto. Hi? Wonɓe yaltude ɗo ɓe fow, daroo ɗo, wi'a ɓe yehi ɓe wattodi e ɓeya fii lancugol ka men, wota goɗɗo afor ka maɓɓe si ɓe waɗi haaju. Hi? Min goy, miɗo weltanii Alla weltii hannde, ko tawata ko hannde musiɓɓe men buy fuɗɗike faamude e situation o ko honɗun fewndo. May non hoote, o fiji. Awa kikiiɗe on yahata car ride, kala wonɗo ga yahata car ride kikiiɗe. May looto ɗo. Daddy, can we do turkey today? May. Awa, watta doki, may. May. Come on. Accu may tun jooni, accirni. Yes, no more playing. Donc, c'est ça. Yo Allah moƴƴinan en. E kala faalaaɗo, mi wi'i kala faalaaɗo ka hoore leydi ɗo. Yo ti yaw, fattuɓe jokkata Usmaani Gaawal. Rimɓe ɓen, rimɓe ɓii rimɓe ɓen, annduɓe ɓen ko ɓe asili Fuuta. Ɓe jokkata Usmaani. Hii. Ado Usmaani arde, hiɗon ñaamude, hiɗon waalaade, hiɗon holuttude, fus. Tawa accon ɗun no foyi, ɓe yaaɓe fenana, o Sellu no waɗiri ni, Sellu no wattitiri ni. E bonɗo ɓuru Mamadi. Mamadi narcotrafiquant, warayndu yimɓe, yarayndu ƴiiƴa yimɓe, ƴakka teewu yimɓe. Yehe lanndo ɗo. Yehe lanndo ɗo, ko mi woni o wolande ko live ɗo, ƴettire fenaande, kono yehe tefon ko mi woni o wolande ɗo ko fop. Arte winnditanon lan ka inbox an ɗo, lannde lan numéro on ka poste ji mi jonnay on. Yeeto ɗo lan ko fenaande ko mi woni ko. Mi wi'i ko ƴiiƴa yimɓe ɓe woni yarde ni. Ƴiiƴa yimɓe, yimɓe ɓe woni ɓe nangude ɓe, ɓe hirsa ɓe, ɓe ƴetta ƴiiƴa ɗo ɓe naɓana ka ɓale maɓɓe sekko ɓe yarata. Ɓe waɗata ɗa jala. A ɓiɗɗo toɓɓaaɗo la ilaha illallah ko an jooɗoto yaa sora sifa on. He? Mi hibbi, min non mi fela, min kala lince yimɓe, o lince yimɓe, kala jokkuɓe ɓe, yimɓe buy miɗo weldunoo ɗo. Buy miɗo weldunoo wonɓe New York ɗo. Depuis mi yii ɓe, ɓe sori, hiɓe sori e ley makko, ibi on tuma mi wallini fii maɓɓe. Mi faalaaka fii maɓɓe haa yawmal qiyaama. Min non mi suuɗaaku ko live mi wolata. Kala jokkuɗo Mamadi, hay si ko neene gooto am, mi faalaaka fii ma haa yawmal qiyaama. Ko ɗum woni nder to. Alright, merci et bonne soirée. Merci pour les partages. Merci pour les likes et les commentaires. Commentaire anndi page on no attaque. Ko jooni mi fuɗɗi yiide commentaire ji ɗi. Mar Diallo, merci. Alpha Sow. Touch is good. Ok. Ibrahima Sow, Koba. Merci. Ko woni ɓe page on no attaque quoi. Commentaire ji ɗi alaa yaltude. Merci beaucoup. May, hino ndiya ka oto. May. May, ndiya ka oto, may. Hiɗo mari ɗo goɗɗo ɗo duwaaɗo yawde Afrik ɗo mawɗo. Emo satti fii leyɗe porto. Haani so yehi to sosoliji ɗin ƴakkii mo. Ɓe hellike mo ton. Ɓe hellike mo ton haa hakkille ɗen arta e niveau. So min arti ɗo, min faamondira. Aray, passez une excellente soirée, bon week-end.